Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара. Саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыыта үлэтин саҕалыыр бүгүн неделя күнэ субуота, балаҕан ыйын 24 күнэ уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолуоҕум ыытааччы Аскалон Семенов туруҥ-туойуҥ уһуктуҥ бу күн бука барыбытыгар эрэли үөскэттин уонна күммүтүн төһө кыалларынан эрэллээхтик көрсүөххэ. Өрөбүл күннэрбит тигинээн тиийэн кэллилэр, күүтүүлээх күннэр буолаллар. Онон дьэ бу күннэрбитин төһө кыалларынан бэйэбитигэр туһалаахтык уонна таһаарыылаахтык атаарыаххайыҥ. Субуотатааҥы таһаарыыбытыгар буоларын курдук биһиги биэриибитигэр нэдиэлэ устата эһиги болҕомтоҕутун ордук тарпыт бастыҥтан бастыҥ сюжеттары көрүөхпүт уонна бу сюжеттар киһи саамай кэрэхсиирэ диэн баһыйар үксэ улуустартан кэллилэр. Онон дьэ бүгүн биһиги олус элбэх Сахабыт сирин улуустарыгар ыалдьыттыахпыт уонна аан бастакыннан Горнай улууһугар тиийэ сылдьыахха, онно кырачаан ымыы оҕо уһуйаана оскуолаҕа киириэн иннинээҕи оҕолору айылҕаҕа харысабыллаахтык сыһыаннаһарга үөрэтэр эбит. Манна анаан сыл төгүрүччү араас тэрээһиннэри ыыталлар. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Ханна баҕар, хаһан баҕар, тулалыыр эйгэҕин илэ хараххынан көрөн, тутан-хабан биллэххэ, чугастыы буолаҕын. Саҥа улаатан, олоҕу саҥа арыйар оҕолорго 2-3 бүк маннык үөрэтии наада. Оҕо сайдар эйгэтин тэрийии оҕо өйүнэн, санаатынан, дьоҕурунан холкутук улаатарыгар, айдарыгын арыйарыгар, киһилии киэптээх буола үүнэригэр сөптөөх усулуобуйаны олохтооһун. Биһиги бу үлэһиттэр көмөлөрүнэн биэһин түөрт устуука чычаах уйатын оҥороммут Чычаахтар куораттара диэн арт-объект арыйдыбыт. Маны булана биһиги оҕолорбутугар иитэр-үөрэтэр сыаллаах проект суруйалларыгар, чинчийэр үлэҕэ кытталларыгар уонна Саха сиригэр кыстыыр чычаахтар хас биирдии чычаах дьиэлээх-уоттаах буолуохтаах, биһи кинилэри көрүөхтээхпит, харайыахтаахпыт диэн өйдөбүлү иҥэрэммит бу арт-объект арыйдыбыт. Маста олор диэн бүтүн Россиятааҕы акция чэрчитинэн Улуус уһуйааннарыттан аан бастакыннан кырачаан ымыылар бэйэлэрин анал аллеяларыгар олортулар. Манна өссө 2020 сыллаахха күөх харыйа олордубуттарын санаттахха, уһуйаан оҕолоро көрөр-истэр мастара элбээтэ. Мин бүгүн детсадым иннигэр мас олордум. Улахан-улахан буолан оҕолору үөртү. Россия, бүтүн Россиятааҕы акцияҕа кыттыһаннар Рязань куораттан уонна Москва куораттан волонтердар илдьэ кэлэннэр биһиги улууспутугар Маҥарыс территориятыгар 12 тыһыынча саженец урукку карьер сиригэр олордуллубута. Уонна бу биһиги детсадтарбытыгар уонна школаларбытыгар олордон бүөбэйдээн үүннэрэн көрөөрүбүт эмиэ бу саженецтар кинилэр выделяйданнар эмиэ бу улууспут оскуолаларыгар уонна детсадтарыгар тарҕата сылдьабыт. Зеленая Россия диэн бүтүн Россиятааҕы акцияҕа кыттаммыт Иркутскай уобаластан кэлбит бэсчээннэри 114 устуканы бүгүн оҕолорбут уонна үлэһиттэр уһуйааммыт площадкатыгар биир экологическай ыллык быһыытынан олордуу үөрүүлээх быһыыта-майгыта буола турар. Бу тулалыыр эйгэбит хас төрүттээх. Олор бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса ситимнээхтэр. Өскөтүн кырачаан оҕолорбут, ону өйдөөтөхтөрүнэ, олоххо олох атыннык сыһыанныахтара турдаҕа. Умнумуохха, айылҕаны билэр буоллаххына, эн силистээх, бу олоххо тирэхтээх киһи буолаҕын. Саҥа күҥҥэ анаан Михаил Ильскай Михута, Аида Ноговицына, Иван Слепцов, Бэрдигэстээх, Горнай. Дьэ ити курдук айылҕаҕа бука бары харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахха уонна биһиги аан бастатан бу оҕолорбутугар холобур буоларбыт олус наадалаах диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Онон дьэ биһиги аан дойдубут инникитэ арылхай буоларын туһугар үлэлэһиэххэ күндү көрөөччүлэр. Онтон туран Уус Алдан улууһугар айар дьоҕурдаах оҕо бастакы кылааска киирдэ. Кини кимий? Кини аата Сандаара Мигалкина быйыл оскуола аанын тэлэччи арыйан эрэллээхтик үөрэнэ киирдэ. Онон дьэ бу оҕо туһунан кыра кыысчаан туох дьоҕурдааҕын биһиги биир идэлээхтэрбит тиийэн билистилэр. Олоҥхону толорооччу, уруһуйдьут, кэрэ эрээри кэрэ оҥоһуктары оҥорооччу, саҕалаан эрэр чинчийээччи, оҕуруонан тиһээччи. Бу дьоҕурдар барыта сэттэ саастаах Сандаараҕа түмүллүбүттэр. Сандаара иллэҥ кэмигэр туохтааҕар да ордук уруһуйдуурун пластилинынан сыбаан оҥорорун ордорор. Уруһуйдуубун, воздушный пластилинтан оҥоробун. Онно тухаты пүрүөттэн крышкаларын сиэн бараммын, э, пүрүөбүн сиэн бараммын крышкалартан оҥоробун. Те алмазная мозаиканы кимдиин оҥорооччугунуй? Маамалыын. Бэйэм миҥин оҥорооччубун. Төһө холобура ыарырҕатаҕыный оҥорон? Наһаа ыарырҕаппаккын. Көрөргөр үчүгэй такой үчүгэй үчүгэй харахтаах киһи наада. Оттон кыысчаан үүнэригэр-сайдарыгар биллэн турар төрөппүт болҕомтото күүстээх. Эмиэ кыралаан илии оҥоһуктарынан дьарыктанабын. Онно тэбис-тэҥҥэ кыыһым эмиэ илии-атах буолан көрөр. Оҕо көрөн үөрэнэр дии. Ону төрөппүттэн хаамай сүрүн олугу уурааччы төрөппүт. Ол иһин кини бу эн тугунан тыынаҕын, дьиэ кэргэн тугунан тыынар даҕаны, оҕон эмиэ онон тыынан барыахтаах. Ийэ уонна кыыс кинилэр бастыҥ дьүөгэлиилэр, иккиэн тэҥҥэ оҕуруунан тиһэллэр, бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөллөр. Кыыһым иллэҥ кэмигэр уруһуйдуур, онно дьэ иһин араас маркердара, краскалара, ону ылыыны олох хааччахтаабаппын. Тугу көрдүүрүн, оҕо баҕатын итинник уруһуйдуур, оҥорор оҥоһуктаргар туттуллар материалларынан хааччыйабыт. Сандаара камераттан толлубат. Кини эбии биир оҥоһугу оҥоро олорон, салгын пластилина туох ортолооҕун холкутук быһаарар. Воздушный пластилин засыхайдыыр, атын обычный пластилин засыхайдаабат. Оны кини более, бу более киттибэт, сыстыбат онно. Киһилиитин дьаҕайдаабат да? Аха. Маны илин ньаҕайдаабат. Наоборот, кирин ылан сөп. Итиэннэ олоҥхолуур дьоҕурун көрдөрдө. Кыыс оҕо барахсан быспыт курдук быһыылаах, куппут курдук көрүҥнээх, талары талуу ньуурдаах, уурбут-туппут курдук, уран-нарын уостаах, уоттаах кыһыл саһылы таҥнары туппут курдук, кытархай иҥнээх, икки тыһы кырнааһы сыыйа тарпыт курдук, тыргыллаҕас хаастаах, үтүө дьүһүннээх эбит. Ийэ диэн истиҥ киһи өйөбүллээх Сандаара быйыл Мүрү иккис нүөмэрдээх орто оскуолатыгар Саргылана Лаврентьевна Атласова салайааччылаах маҥнайгы А кылааска үөрэнэ киирдэ. Букубаар, уруһуй, ахсаан уруоктарыгар сөбүлээн үөрэнэр. Инникилээх кыыһы айыылар арыаллаатыннар оскуола суола ситиһиилээх буоллун. 1985 сыллааҕы оскуоланы бүтэрбиттэр түмсүүлэрэ бу күннэргэ Тааттаҕа ыалдьыттаата. Түмсүү эрдэ Үтүө санаа кубога диэн акцияны ыытан элбэх үтүө дьыаланы оҥорбута. Аны дойду үрдүнэн биллэриллибит Арассыыйа норуоттарын култуурунай нэһилиэстибэлэрин сылыгар итиэннэ өрөспүүбүлүкэбит төрүттэммитэ 100 сылынан улуустар чороонноро диэн акцияны тэрийэн ыыттылар. 85 сыллаах выпустар түмсүүлэрэ 2019 сыллаахха төрүттэммит. Билигин түмсүүгэ 4 тыһыынчаттан тахса киһи баар. Тэриллибит сылларыгар ыыппыт акцияларын кубога өрөспүүбүлүкэ бары улуустарын массыынанан, самолетунан, поеһынан, бураанынан, табанан кытта кэрэйбит. Ол түмүгэр сыл устата 3 мөлүйүөнтэн тахса уу харчы хомуллан отуттан тахса араас тутуулары ыыппыттар. Нэһилиэнньэ көҕүлээһинин өйүүр программаҕа кыттан иккитэ кыайбыттар. Уһук Илин уокурукка эмиэ бастаабыттар. Маны таһынан Бүтүн Россиятааҕы волонтер сүүрбэ-сүүрбэ куонкуруска кыайан үөрүүлэрэ улахан буолбут. Оҕолорбут үчүгэйдик көрсөннөр, кубок кэлбит кэмигэр кырдьаастарга продукта хомуйаннар Таймылыыр бөһүөлэгэр улахан десант ыппыттара, продуктовый десант диэххэ иһин улахан массыынанан. Холобура, мин бэйэбин эттэхпинэ, мин булланна Скорпион зодиакпын, октябрь, ноябрь ыйдаахтар. Олор булланна түмсэн бараммыт муҥха тэрийбиппит. Уонна ол благотворительностька ыыппыппыт муҥхабытын, этон балыкпытын. Түмсүүбүт атын выпустартан уратыта диэн хаамай биир үлэлиир хайысхабыт үйэтитии диэн буолар. Ол эбэтэр тугу диэтэххэ, биһиги оскуоланы бүтэрбиппит 35 сылыгар хас биирдии улууска олорор выпускниктарбытын 175 киһини 5 кинигэ сериятыкынан таһаарбыппыт. Туох баар биһи улуустарбыт, 34 улууска олорор оҕолорбут харчылы ыытаннар үс хатыҥ сиригэр түһүлгэ тутан турабыт. Онно биһи бэйэбит бырайыактаан, илиибитинэн, тахпытынан күннэри-түннэри стройматериалларбытын манаан тураммыт 2 нэдиэлэ иһигэр дьиҥнээх киһи ыһыахтыан баҕарар кута тохтуур сирин биһиги бэлэхтээн турабыт дойдубутугар, куораппытыгар. Үтүө санаа кубогын акциятыгар Таатталар Таатта литературнай-художественнай музейга сыана тутан биэрбиттэр. Бу тутууга Ытык Күөл орто оскуолатын выпускнига Павел Данилов маастардаабыт. Киэһэттэн киэһэ иин түмсэбит. Өрөбүлгэ вообще күнү быһа сырыттыбыт, икки өрөбүл. Уонна бары истиһэ-истиһэ бассаап үйэтигэр ынырыктык хайаатылар. Бэйэлэрэ баҕа санааларынан кэлэн үлэлээтилэр. Кылаас кэмҥэ тэрээһин барыта бу сыанаҕа ааста. Инньэ гынан музейбыт коллективын аатыттан бу 85 сыллаах түмсүүгэ бука барыгытыгар чуолаан өссө Тааттабыт улууһун выпускниктарыгар махталбытын тиэрдэбит. Түмсүү аны иккис бырайыагын саҕалаата. Мас ууһугар Сүөдэр Чээриҥҥэ анал чороон оҥотторбуттар. Бу чороон эмиэ республика бары улуустарын кэрийиэхтээх. Арычы познавательный историческай хабааннаах проект диэн ааттыыбыт. Автономияны төрүттеспит Платон Ойуунускай дойдутуттан барыахтаах тиэми биһиги бу Таатталар инициативалаан Таатта иһириттэн саҕалаатыбыт. Онтон дьэ бу чороон дальше Намҥа Аммосов дойдутугар, Аржаков дойдутугар, Бүлүүгэ, Барахов дойдутугар, Үөһээ Бүлүүгэ тиийиэхтээх. Онон дьэ ити улуустан улууска историческай билиилэринэн туолан бу чороон туолуун диэн баҕа санаалаахпыт. Уонна атын улуустарда, атын выпусктарда эмиэ маннык же хамсааһыннара буоллаҕына биһиттэн үөрэбит эрэ буолла. Кэлбит ыалдьыттар саҥа бырайыак чэрчитинэн Таатта музейдарын көрдүлэр-иһиттилэр, ытык сирдэргэ сырыттылар. Итиэннэ саха төрүт астарын саламааты, үрүмэни, иҥиир кымыһын хайдах астыырга үөрэннилэр. Мария Егоровна бу кини бу мастер-классын көрөммүн сабыс саҥа олох бэйэм икки тугу үрүмэни таһаардым. Уонна онно наһаа долгуйдум. Наһаа үчүгэй буолан татым таҕыста. Бу чараан улуустарга баран биһиги бэйэбит төрүт норуоппут культуратын үөрэтиэхпит диэммит астынабын. Бу курдук 85 сыллаах выпустар өбүгэлэрбит олохторун-дьаһахтарын, сиэрдэрин-туомнарын саҥа саҕалаабыт акцияларын көмөтүнэн кэнчээри ыччакка тиэрдиэхтэрэ турдаҕа. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Өссө төгүл үтүө сарсыарданнан Саха сирэ. Биһиги ханаалбыт күннэтэ эһи ханаан үлэлиир хамсыыр уонна билэрби курдук бу соторутааҕыта биһиги көрдөрөр иһитиннэрэр компаниябытыгар саҥа сезон саҕаламмыта. Бииртэн биир кэрэхсэбиллээх бырайыактар, биэриилэр эһиги болҕомтоҕутун тардыахтара диэн эрэнэбит. Онтон бу Дьокуускай диэн биэриини үгүс киһи сэргии көрбүт буолуохтаах. Саха автономията 100 уонна Дьокуускай куорат төрүттэммиттэрэ 390 сылыгар анаммыт бу Дьокуускай биэрии таһаарыыларын күннэтэ 11 час 30 мүнүүтэҕэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥыраллар. Тапталлаах куораппыт историятын, кэрэ сирдэрин, сонуннарын, бэлиэ түгэннэрин уопсастыба эйгэтин эдэр суруналыыстар Елизавета Прокопьева уонна Карина Семенова эһиэхэ анаан билиһиннэриэхтэрэ. Онон дьэ, бу Дьокуускай биэриини хайаан да көтүппэккэ көрүҥ диэн ис сүрэхтэн эһиэхэ бэйэбит сэмэй ыҥырыыбытын ыытабыт. Онтон күҥҥүн хайдах саҕалыыгын да күнүҥ оннук ааһыаҕа диэн дэлэҕэ эппэттэр. Аныгы үйэ сиэринэн күнү былааннаныы бу олохпут солбуллубат ирдэбилэ буолла диэтэхпитинэ сыыспаппыт буолуо. Аан дойду үрдүнэн бэлиэтээн этэллэр, күҥҥүн төһөннөн үчүгэйдик былааннаатаххына, бириэмэҕин сөпкө аттардаххына, уопсайынан эн бэйэҥ ситиһиилээх буолаҕын уонна элбэҕи ситиһэҕин диэн этэллэр. Онтон бу тиэмэҕэ биһиги Дьокуускай куораппыт олохтоохторо туох диэн санаалаахтар эбитий? Күнгүн былааннанаҕын дуо? Былааннанан аха. Былаана суох. Хин бир примерно былааннан барабын. Тугу тугу гыныахтаахпын. Тугу туох самай бастакы очередын тугу гыныахтаахпын. Онтон олох умнулу хуохтаах урунабын. Предложениелаахпын. Дуйта айым диэн. Онно наадалаахпын урунабын. Онтон хин туох биле күнүмакка да хөбү өйбөр төһөжөп. Наутов баланнанан аха. Пароор. Хайдах былааннанаҕыный? Бу хасырда туран баран токуйдуубун, хайдах күнүм ааһарын. Онно барабын, үлэлии. Бартын төбөбөр тутун хуруйбаппын. Ээ, така. Онно баран иһэн бэйэтэ сиэн көрө сылдьабын. Оскуолаҕа дьэбин сарсыарда 11-гэ баран ылабын. Онтон эбиэт, ийэ хомуйуута оннуга манна элбэх буоллаҕа Бириэмэ тиийбэт курдук. Сыда аһыыларын в основном. А так недельный план оҕолорго бүгүн ханна ким ханна хаска барыахтааҕын, ханна кружокка, ханна хаһан мунньах буоларын, ханна бэйэбит эмиэ ханна барыахтаахпытын мероприятияҕа мин. Хорунабын мин соҕотоҕун специально нэдиэлэҕэ биир сарсыарданы буламмын биир чаас олоробун именно неделя планын бэйэм бэйэбэ. Кини илииннэн хоруйарын сөбүлүүр, тэтэрэттээх ханна хоруйар. Мин телефоҥҥа. Күммүн уохнааннык суруйбаппын кин пока өйдүүбүн. Ото үүнэр күнүм буоллаҕына наар биир кэминэн барар үлэ, дьиэ, үлэ, дьиэ диэбит курдук буолла Наһаа былааннанаммаппын. Соруктарым турдахтарына эбиһээт мин ежедневниктаахпын, онно барытын хурунабын, уонна толоруппун барытын галочкалаан иһэбин. Оннук миэхэ чэпчэки буолар. Хассын оннук, бүгүн маннык, өйүн маннык диэн буолар. То именно кэлэр неделя, кэлэр ыйын диэн буотах. Хим бир умнабын. Асыды үлэбэр кэлэбин үлэбиттэн барабын диэбэр бүттэ оны. Тостуға мет соруктаах им боллаққына? Онно жачым надо было так вот. Ол просто тебебер тута жабына. Наһаа тугу былааннаммаппын улаханна. Харсыңы былааннанарбын бүгүн киһи туярбар уже бартын баһаран бэлэмнэнэн ханна барардаахмын кэлэрдээх бардым. Тэрилтэлэринэн барар боллахпына отон документтарбын игин уже заранее эрдэттэн бэлэмнэнэбит. Күн аайы план Тон биир маннык киһи онно-онно барар буолар. Ол үлэҕэ ким эрэ баан дьарыктанар. Мин дьарыктанар футбол диэн күннэри дьарыкка барабын үлэлиибин. Күннээҕи распорядок дииллэр. Үлэбиттэн тутулуктаах. Үксүн үлэбэр атаарабын, үлэм былаанын оҥоробун. Ол кэннэ дьиэбэр эбиттэн киэһэ кэлэммин туох баарынан дьарыктанабын. Оннук күннээҕи испиэк улаханнык оҥостубаппын. Өйбөр былааннаммаппын. Хайдах барарынан барар. Примерно төбөбөр оттаан ааҕан бириэмэни көрө сылдьабын. Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр «Дойдулар ситимнэрэ» диэн быыстапка бу нэдиэлэҕэ аһыллыбыта. Даҕатан эттэххэ, бу быыстапка балаҕан ыйа түмүктэниэр диэри турара күүтүллэр. Кэлэр сюжекка сиһилии билсиэххэ. Дойдулар ситимнэрэ быыстапка Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев 85 сааһыгар ананар. Кини салайан олорор кэмигэр 1995 сыллаахха киин куоракка өссө биир орто анал үөрэх кыһата арыллан үлэтин саҕалаабыта. Бу Саха сирин норуотун төрүт оҥоһуктарын технологиятын уонна дизайнын колледжа буолар. Дойдулар ситимнэрэ быыстапкаҕа колледжы бүтэрбит эдэр ыччат үлэтэ турда. Чуолаан муосчуттар, ювелирдар, уруһуйдьуттар үлэлэрэ уонна национальнай иһиттэр көрдөрүүгэ тураллар. Ону таһынан этно-боха истиили кытта сахалыы истиилинэн дьүөрэлэммит таҥас коллекцията баар. Норуот маастардарын кинилэр үлэлэрин үйэтитээри, кинилэр бу баччааҥҥа диэри илдьэ кэлбит биһиги норуоттарбыт, хотугу норуоттар айымньыларын үөрэтэн, кинилэри кэҥэтэн, өссө саҥа тыын биэрэн, саҥа кэлэн иһэр көлүөнэлэргэ биэрэргэ, бу үөрэнээччилэргэ үөрэтэргэ диэн сыаллаах саҥа үөрэх сайдыбытыттан, бу тэриллибититтэн хаҕалаан, бу үлэ баран иһэрин көрдөрөөрүбүт. Биһиги бу маннык быыстапканы саҥа кэлэн үөрэниэхтээх, онно билигин үөрэнэ да сылдьар оҕолорго кинилэр төрөппүттэригэр билиһиннэрээри, көрдөрөөрү уонна бу хайдах ыаллаах, хоруктаах үлэ баран иһэрин билсиһиннэрээрибит маннык бу быыстапканы көрдөрөбүт. Ордук айар куттаах эдэр ыал Амантай уонна кини кэргэнэ Дария үлэлэрэ киһи болҕомтотун тардар. Дария уруһуйдуур, оттон Амантай сахалыы музыкальнай инструменнары оҥорор. Бу үлэлэрэ түмэлгэ көрдөрүүгэ тураллар. Кинилэр бу соторутааҕыта иккиэн айар дьоҕурдарын холбоон A&D диэн ааттаах кэтэр таҥаска сахалыы тыыннаах ойуулары түһэрэр бренд арыйдылар. Билигин быыстапкаҕа үс үлэбит кэлэн турар уонна өссө олоххо киллэриэхтээх эскизтэрбит бааллар. Иннибитигэр былааммыт, баҕа санаабыт элбэх. Холобур, Нөрүөн Нөргүй диэн футболканы кэлин Сахабыт сирин аҕыйах ахсааннаах норуоттарын тылларынан суруйан таһаарар былааннаахпыт. Бу курдук Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр эдэр дьон аныгылыы көрүүнэн саха култууратын тэнитэр, ураты үлэлэрин балаҕан ыйын 31 күнүгэр диэри кэлэн көрүҥ, сэргээҥ. Астра Скрыбыкина, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтин култуурунай нэһилиэстибэтин үйэтитии отделын үлэһиттэрэ Таатта, Чурапчы уонна Уус Алдан улуустарыгар Норуот төрүт үгэстэрин үйэтитиигэ экспедицияҕа сырыттылар. Бу кэлэр материалтан сиһилии көрүөххэ. Өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтин култуурунай нэһилиэстибэни үйэтитиигэ дьыалын үлэһиттэрэ Таатта, Чурапчы, Уус Алдан улуустарынан норуот төрүт үгэстэрин үйэтитиигэ экспедицияҕа сылдьан кэллибит. Экспедиция сүрүн сыала-соруга дойду үрдүнэн култуурунай нэһилиэстибэ сыла биллэриллибитинэн, төрүт үгэһи тутан олорооччулары, тарҕатааччылары үйэтитии бүтүн Россия норуотун култуурунай нэһилиэстибэтин реестрыгар саха норуотун ураты дьарыгын устан киллэрии. Игидэй нэһилиэгэр Лебедева Мария Семеновна үрүҥ илгэттэн үрүлүйэн тахсар үүттэн ас арааһын астыырын, ыаммытынан үүтү сойутан сүөгэйин холбуйан күөрчэх ытыйарын, көбүөрдээх лэппиэскэ баахыла астаан өбүгэ хаҕыттан умнуллубакка кэлбит үрүмэ астааһынын Ефимова Матрена Николаевна туоһу ыраастаан ыаҕайа тигэн көрдөрбүтүн, Быгынанов Прокопий Никитич хомус көҥдөйүн таптайарын уһуллубут. Алгыс саха балаҕаныгар Бондарева Мария Егоровна арыылаах аламааты үүт үрүмэтин астаан көрдөрдө. Салгыы хотугу норуоттарга билигин даҕаны киэҥник туттуллар хаар ачкытын чарапчы оҥоһуутун Табунанов Иван Ивановичка тиийэн уһуллубут. Улуу Суорун ыйыгар Сэмэнэп таҥара күнүгэр оруобуна сөп түбэһэн алгыс түһэриитин Валерий Петрович Герасимов ыраастаныы дьолуо тардыытын сиэрин-туомун Заболоцкая Надежда Михайловна оҥордулар. Чурапчы улууһугар Пинигина Евдокия Семеновна кылы-иһили өлбөт тыыннаабыт аар-хаарга аатырдыбыт ытык киһи үлэтин салгыы сайыннарар сиэл тойуга түмсүүгэ сырыттыбыт. Манна маастардар Бурнашова Варвара Гаврильевна, Максимова Екатерина Гаврильевна кылтан хэлээппэр үүтүн хайдах хаҕалыыры эбии ситии хатан көрдөрдүлэр. Учууталын Пинигина Евдокия Семеновна туһунан истиҥ иһирэх ахтыыны Ольга Егоровна Седалищева сырдатта. Чабырҕах туһунан сэһэни толоруу кистэлэҥнэрин Мария Андреевна Герасимова сэҥээрэ, олоҥхо толорооччу уус тойуксут норуот ырыаһыта Николай Романович Дьячковскай тойгун уонна норуот ырыатын толоруутун уһуллубут. Туосчут Оконешникова Александра Фоминична дьэрэкээн оҥоһуулаах сиэдэрэй тигиилээх туос оҥоһуктарын уһуллубут. Кини үөрэнээччитэ Скрябина Сардана Егоровна сүлүүдэ тааһыттан киэргэллээх сүктэр кыыс маллаах иһитэ сөхтөрдө. Туосчуттар Васильева Ирина Никентьевна ыаҕайа тигэн Картузова Варвара Николаевна саламаҕа иилиллэр уйгу-быйаҥ томторугун тигэн көрдөрдүлэр. Экспедиция салгыы Уйгу сирэ Уус Алдаҥҥа айаннаата. Мүрү нэһилиэгэр кымыс үрдүн охторуу иһиэригэр-туомугар туттуллар малы-халы, иһити, хомуһу уһуллубут. Манна иһири иһити оҥорбут Найахаттан Гоголева Харитина Ивановна хайдах оҕус тириитин сытытан, куурдан, кырааскалаан, тутан-хабан оҥорбутун сиһилии кэпсээтэ. Саха дьахталлара сарыыттан тигиллибит түүппүлэлэрин, этэрбэстэрин Дүпсүнтэн Босикова Александра Гаврильевна быһаан тигэн көрдөрдө. Салгыы ытык кырдьаҕас Данилова Людмила Ивановна ат толору симэҕин, киэргэлин, быатын-туһаҕын Баатаҕай нэһилиэгин иистэҥниҥнэрин кытта кыттыгас оҥорбутун буулуур өҥнөөх акка кэтэрдэн сиһилии кэпсээн үөртэ. Онтон Хоро нэһилиэгэр кэргэннии Мария Егоровна Семен Семенович Петровтарга сылдьан, Мария Егоровна суҥ сөрүөнэ хайдах курдук биэс нэһилиэги кэрийэ сылдьан, һылгыны тараан аҕалан ол түүттэн ситии оҥорон өрөрүн кэпсээтэ. Семен Семенович саха ох саатын оҥоһуутун, удьурҕайтан хаһан, кыһан оҥоһуллубут кытыйаларын чорооннорун устан үйэтиттибит. Дьэ, ити курдук айаннаан Бэрт Ууһун нэһилиэгэр тиийэн айылҕаттан айдарыылаах Уус Попов Илларион Егорович толору тэриллээх уус дьиэтигэр сылдьан Шепелев Афанасий Афанасьевичтыын оһохторун оттон саха быһаҕын охсон көрдөрдүлэр. Колодезников Егор Николаевич уус куочук кыра эрдэҕиттэн тимиринэн оҥоһуллубут өбүгэлэрбит тутта сылдьыбыт малларын хомуйар дьарыктаах эбит. Сэдэх оҥоһуктары олус сэргээтибит. Мүрү нэһилиэгэр ааттаах-суоллаах хомус ууһугар Куличкин Петр Дмитриевич Быйаман ууска сырыттыбыт. Быйаман уус хомус тимиригэр сиһилии кэпсии-кэпсии тыл олорто. Махталбытын тиэрдэбит Таатта, Чурапчы, Уус Алдан улуустарын култууратын салайааччыларыгар, норуот үгэстэрин сайыннарар мааны дьоммутугар, саамай улахан махталбыт кэрэ оҥоһуктарын кистээбэккэ кэпсээбит, көрдөрбүт уустарбытыгар, иистэнньэҥнэрбитигэр, асчыттарбытыгар тиэрдэбит. Барҕа махтал буоллун, мэлдьи чэгиэн сылдьыҥ, өбүгэ үгэһин үйэтитэ сылдьыҥ диэн алгыыбыт. Күһүҥҥү тымныы ол эрэн олус сылаас сарсыарданнан өссө түгэл бука бары көрөөччүлэрбитигэр үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыыта үлэтин салгыы ыытар субуотатааҥҥы таһаарыы көрөөччүлэригэр эһиэхэ өссө түгэл эҕэрдэ буоллун. Биһиги хас сарсыарда ахсын тугу буһарынан сиибитий? Баһыйар үксэ сымыыт буһарынан сиир буолуохтаах. Онтон бу сымыыт хаҕын ханна гынабытый? Мусорга быраҕабыт. Онтон Бүлүү куорат олохтооҕо Лидия Иннокентьева сымыыт хаҕыттан хартыына оҥорор эбит. Ол курдук, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Лидия Дмитриевна 2000 сыллардаахы саҕалаабыт дьарыга күн бүгүн кэҥээн оҥоһуктара элбээн олохтоохтор көрүүлэригэр таҕыста итиэннэ өрөспүүбүлүкэ үйэлээх үбүлүөйүгэр ананна. Дьэ, бу бэрт интириэһинэй дьарык туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Бу дьарыкпын оттон мин 2000 сыл хаҕыланыытыгар хаҕалаабытым. Ол гынан баран били үлэлиир игин буоламмын улаханнык дьарыктамматаҕым. Кэнники пенсияҕа тахсан бараммын үчүгэйдик ылсыһан үлэлээбитим. Детсад юбилейыгар эмиэ кыратык кыракый картинкалар эҥин оҥороммут билэмниир буолбуппут. Онтон кыра-кыралаан хаҕалаан Материалым буоллаҕына сымыыт хаҕыттан оҥоһук диэн бу бэйэтин өҥүнэн эрэ оҥоробун. Краска эҥин диэн олох туттубаппын. Ону сорох дьоннор холобура ыйыталлар бу маҕан краскаҕын краскалыыгын дуо дииллэр или бу хайдах оҥороҕун краскалаан оҥороҕун дуо диэн ыйытааччылар. Онуттан крас бэйэтин өҥүнэн барыта бэйэтин өҥүнэн. Ону холобура картинка оҥорон таһаарар буоллахпына миэхэ өҥүм кыайан көстүбэккэ эрэйдиир буолааччы. Ол гынан баран оттон тулуурдаах, дьулуурдаах киһиэхэ туох барыта кыаллар диэн. Технологията диэн маннык хаҕыгар туохтаах болар, пленкалаах болар, онтотун ыраастаан кэбиһэбин. Ол ыраастааман хатарабын, ол хатаран бараммын дьэ ойуубун буллахпына өҥнөрүнэн наардатылаан бараммын үлэбин дьэ хаҕылыыбын. Ону бастаан улахан баҕайы кусочектарынан оҥорорум оччотоһуох баайы көстүүлээх онньу гынан хорох үлэлэрим ити испиискэ маһын төбөтүн саҕа кээмэйдээхтэр. Ону үчүгэйдик көрөн, наардаан, ыкса силимнээн оҥоруохха наада. А так силимим буоллаҕына пвакли. Уонна кумааҕым буоллаҕына ватман лииһэ ордук кини кытаанах буолан оҕолломнөөбөт ини. Бүлүү куоратын юбилейыгар диэммин аан бастаан Бүлүү куорат гербэтин оҥорбутум табаны. Ол онтон да куорат кинин оҥордум, аны улуус гербэтин оҥоруохпун наада диэммин оҥорбутум. Билигин үлэм ахсааныттан аҥаардас бу гербэлэрим ото түөттэр, атаак буоллаҕына атын-атын картинкалар эмиэ отуттан тахсалыы баар. Хайысхам элбэх, миэхэ холобура бу Бүлүү куорат памятниктарынан аатырарбыт да. Вот ол иһин миэхэ эмиэ памятниктар ойуулара эмиэ баар. Хаартыскаҕа урут түһэртээбит памятниктарбын холобура сымыыт хаҕынан эмиэ оҥортообутум хаста устууканы. Ол иһигэр училище зданиета баар, музей дьиэтэ баар. Биир оҥоһугу оҥорорбор миэхэ нэдиэлэттэн ордук кэм наада. Туохха даҕаны аралдьыйбаккабын эрэ оҥордохпуна. Онтон уонна тугуттан төһө улаханыттан, кыратыттан эмиэ тутулуктаах. Холобура бу аачытыылары буллаана ол нэдиэлэ иһинэн таһынан бүтэриэххэ сөп. Ылсыахха эрэ наада. Кистэл буолбатах, аныгы үйэҕэ билиҥҥи кэмҥэ компьютер уонна телефон олуһун диэн сайдан тураллар. Хас биирдии оҕо, эдэр ыччат бу гаджеттары кытта ыкса сибээстээхтэр. Оттон оҕону кыра эрдэҕиттэн этин-сиинин эрчийдэххэ, дьарыктаатахха, оҕо эйгэтэ кэҥиир, эт-сиин итиэннэ өй-санаа да өттүнэн сайдыылаах киһи буола улаатар. Ону бука бары бэркэ диэн билэр буолуохтаахпыт. Кындыкаан оҕо этно-акробатическай ансамбыл сүрүн соруга оҕону бары өттүнэн сайыннарыы буолар. Кэлэр сюжекка сиһилии көрүөххэ. Саха гимназиятын иккис кылааһын үөрэнээччитэ Данил Березкин 5 сааһыттан Кындыкаан диэн этно-акробатическай үҥкүү ансамблыгар дьарыктанар. 2021 сыллаахха норуоттар үҥкүүлэригэр Арассыыйа чемпионун үрдүк аатын сүкпүтэ. Сэттэ саастаах Данил үҥкүүнү ис сүрэҕиттэн сөбүлүүр итиэннэ футболунан эмиэ дьарыктанар, хамаанда хапытаана буолар. Кырачаан бэйэтэ түөс муҥунан иилиммит мэтээллэрин киэҥ тутта кэпсиир. Ити мин үҥкүүлээбитим Браво танцор гран-при. Миэхэ итиннэ хаччы биэрбиттэрэ. Онтон? Онтон ити тугуй бу? Ити Олимпиада киэнэ. Онтон бу ити футбол киэнэ. Кубок. Күрэхтэспиккит? Ханна күрэхтэспиккитий? Дохсуҥҥа. Уонна бастакы миэстэ буоллугут? Эн футболга оонньуугун дии? Хас сааскыттан оонньуугунуй? Шести. Алта сааскыттан оонньуугун. Үҥкүүлүүгүн уонна футболун оонньуугун онно бириэмэҕин хайдах аттарынаҕыный? Холобура? Утром. Сарсыарда. Да, сарсыарда мин футболга барабын. Уонна гимнастикаҕа. Онтон уже оскуолаҕа. Сылай, ник сылдьаргын сөбүлүүгүн да, сылайбаккын? Сылайабын. Сылайаҕын. Ол эрэн атын сөбүлүүр буолан дьарыктанарым буолуо дии. Туох баҕа санаалааххыный Данил? Это быть это профессиональным футболистом, уонна гимназисткам. Оҕо этнокробатическай ансаамбыла 2019 сыллаахха тэриллибитэ. Оҕолор нэдиэлэҕэ үстэ, икки чаас устата күүстээх дьарыгы ааһаллар. Оҕо эт-сиин өттүнэн сайдыылаах, өйдүүн-санаалыын күүстээх, ыарахаттартан чаҕыйбат олоҕор кыайыы-хотуу аргыстаах киһи буола үүнэрэ ансаамбыл сүрүн соруга. И два наверх, ноги вместе. И раз наверх, взгляд вперед. И два наверх, ножки вместе. Биһиэхэ сылдьар оҕо хаһан даҕаны маннык сүрэҕэ суох эйин буолбат. Кини барытын туохтуохтаах буолла, расписаниетын оҥорон, манна кэлиэхтээх, уруогун успейдыахтаах, барытын успейдаан туох киһи тахсыахтаах диэххэ сөбүй. Ото успешнай буолуохтаах. Ыйытабыт үөрэххит хайдаҕый, туоххут бу баттахтарыттан тиийэ бартын таҥастарын аккуратно олох барта кинилэр киэнэ чиик. Уонна ити гастролга бардахтарына бээлэрэ бараллар. Например, первый класстан эмиэ бартын бээлэрэ дьаһанан уже улахан киһи курдук буолан кэлэллэр. Олох жизненный опыт ынырык буолар. Спортсменнар курдуктар биһиэннэрэ. Больше спортсменнар диэххэ сөп. Например, бу үс сыл иһигэр онлайн да буоллар, син биир кыттаммыт, бу акробатическай үҥкүү Россия үһүс миэстэ буоламмыт үөрбүппүт улаханнык. Сыл аайы барабыт Москва обязательно кыттабыт, потому что биһи бараммыт кыттаммыт атын дьоннору көрөбүт, тэҥнэһэбит, үөрэнэбит. Манна биир сиргэ сытаммыт били бэйэбитигэр эрэ буолбакка. Бу курдук үүнэр көлүөнэ ыччат чөл туруктаах, бары өттүнэн дэгиттэр буоллун диэн өйүнэн-санаанан салайтаран үлэлиир Кындыкаан ансаамбыл өссө да былаана киэҥ. Чөл туруктаах, сиэрдээх майгылаах буолуу оҕо эрдэхтэн үтүө кэмэлдьи быһыытынан үөскүүрүн ансаамбыл бары иитиллээччилэрэ туоһулууллар. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Василий Ильин, Саҥа күн Дьокуускай. Сахабыт сирин улуустарынан салгыы айанныахха ол курдук Үөһээ Бүлүү улууһугар Трофим Алексеевич Михайлов оҕо эрдэҕиттэн маһынан уһанары интириэһиргээн күн бүгүҥҥэ диэри дьарык оҥостон дьэрэкээн оҥоһуктарынан бар дьонун үөрдэр. Киниэхэ биһиги биир идэлээхтэрбит ыалдьыттаатылар. Хомустаах нэһилиэгин биир ытыктыыр, убаастыыр олохтооҕо Трофим Алексеевич мастан оҥоһуктарын үксүн утары ыла тураллар. Элбэх оҥоһуктара араас быыстапкалара көрдөрүүгэ тура сылдьыбыттара. Барыта хатыҥ. Хатыҥтан уһан удьурҕай, хатыҥ ура. Уонна бу холобура сүүһүм уоһун туһанан бу оҥордум. Бу, бу эмиэ оҕус мууһа эмиэ сүүһүм мууһа. Бу өйбөр киирбитинэн оҥоробун. Хартыынаҕа урукку харахпар көрөбүн, оттон оннук түһэрэбин. Хатамматаҕына ойууну да булан ылабын. Урут били оҕо сылдьан үксүн хартыынатта көрөн туттар этим. Билии хайабын үөрэннээн. Бу кыыспар анаабытым. Бу Москваҕа үөрэнэ сылдьар кыыстаахпын. Биһи дойдубутугар баар кыыллар диэн. На, онно ити байанай иин, онно кыыллар ити уоллаах кыыс буоллаҕына, били киһи иһиппит хитэр хотон тупса сылдьар кэмнэрэ диэн. Бу сылдьарга бэккэ кыыл баар. Бу манна буоллаҕына туох баар манна? Бу күтэр диэн кыыл баар. Ити билигин сүттэ. Ити улахан булчуттар бары быычыкаа бардахтарыттан күтүрү бултааннар тахаллар быһта үөрэнэннэр. Ити биһи кыра эрдэхпитигэр өссө туттараллар этэ. Улахан уолаттарга биэрэн хаччы хаччы хаччыга туталлар этэ. Оннук туттарааччылар. Элбэх улахан булчут итинтэ бултаан булчут буолуохтаах. Манан улаханнык дьарыгырбат. Бокуйдаах улаханнык дьарыгыра. Дьахай бириэмэни ылар, уонна били эбэт. Маспын эбэһэт көрөбүн. Маспытта көрөммүн маннык кыбытабын. Ону хайдыылаах буолар, мутуктаах буолар. Көрөҥгүн мутугун таһараҕын. Уонна маһын сааһынан иин холууру чолуйдуур умсуутугар маһын сааһын кыһаргар барыта туһанаҕын токкудуубун бу. Уһанарбын оччо билбэккэ сылдьаллар бу манна. Көрөллөр эрэ. Баар ити туохха олоҥхо ыһыар киириэм диэммин иин эбитэ туохтаабакка сылдьабын. Краскалаахтаатаххына били сахалыы туохтар туоруур диэн олох туохтаабаттар. Ону ити сылгы хоргунан иин туттабын. Били Ынах арыытын иин хайааччыларга чорооҥҥо курдуктар. Оннук курдук. Урут лаахтаа истэхпинэ эти сирэн сахалыы туохха эппиэттээбэт буолаалар диэн. Трофим Алексеевич элбэх оҕолоох ыал аҕата. Үлэтин түмүктээн, билигин иллэҥ кэмин барытын дьиэ кэргэнигэр сөбүлүүр дьарыгар уонна хаһаайыстыбатыгар аныыр. Ити биир уолум ичэппитин курдук ити олорор. Биир уолум буоллаах оҕолорго быйыл ахсыс кылаас тустуунан дьарыгыран туохха баран Ньурбаҕа Хорула диэҥҥэ баран абсолютно чемпион буолла хапсаайга уонна туохха Вольнайга иккис миэстэ. Ол иннигэр эмиэ хаҥа дьыл иннигэр туохха баран куоракка баран Василий Гоголев бирииһигэр тустан үһүс миэстэ буолан кэлтэ. Ол мэтээллэрэ бары туолтураллар. Тохороҕо кыыһым киэнэ. Биир кыыһым туохха устудьуоннуу сылдьан куоракка туохха уу туох били студеннар күрэхтэригэр хайыһарга сүүрэн эмиэ үс миэстэ буолан турардаах. Уонна бу Үөһээ Бүлүүгэ үөрэнэ сылдьан эмиэ хоро хорону бүтэрбитэ. Хороҕо үөрэнэ сылдьан киирэн бастаан турардаах. Онтон ити үөрэххэ туохтаан ол успуорду били туохтаабата. Үөрэххэ да кыһалын диэн буолта. Москваҕа билигин ол туох аспирантка аны эһиил бүтэрэр. Ти манна олохсуйбут ити уолум уһаныах курдук ону ити үлэҕэ оҕотугар иин хаһаайыстыбаҕа баттатан эмиэ кыайан уһаммакка сылдьар. Баар дьарык кырыа. Уруһуйдуурун уруһуйдуур ара. Уруһуйу кыайбат буоллахына маһа кыспат. Ону ити быһа туттаһа үөрэниэхтэрин наада массааһын иин билэ көрөр. Уһанар курдукпун даҕаны бу хас туттаама аайы хаҥа үөрэнэр курдук. Хаҥа хаҥа мас саҥа хаҥалыы токкуйдуоххун наада. Куруутун ол биир фигураны оҥоро сылдьар буотах, станок курдук буотах буоллаҕа. Туох серийнэй оҥорор. Ол иһин били киһи төбөтүн үлэлэтэр. Онон бадьыыстаах буолан бырыыччыга киһи уһуннук оҥорор. Туох да кыалларына кыайарбытын оҥорорбун мин даҕаны. Ону анал ол үөрэхтээх туох иһин уһанааччы буолбатахпын. Сүрүннээн кыыл оҥоһуктар онон байанай айыыны сүгүрүйэр эр дьоҥҥо сөптөөх буолуо. Айар айымньылаах уһанар дьоҕурдаах киһи дьэрэкээн оҥоһуктара хайа баҕар дьиэни, тэлгэһэни киэргэтэллэр. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Өссө түгөл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги сарсыардааҥҥы таһаарыыбыт үлэтин салгыы ыытар. Күн бүгүн Таатта улууһугар Чурапчы көһөрүллүүтүн үс кыттыылааҕа олорор. Кинилэртэн биирдэстэрэ сибээс эйгэтин бэтэрээн үлэһитэ Мария Афанасьевна Иванова буолар. Бу күннэргэ Мария Афанасьевнаҕа Чурапчы Таатта улуустарын дьаһалтата эҕэрдэ сурук сэмэй кэһии ыытан үөртүлэр. Оҕо сылдьан хантан өйдүөхпүтүй, ото айаннаабыппын эрэ өйдүүбүн ото ол булууҥҥа тиэппиттэр этэ биһитини балтым онно миигин дьоммутун дьоммут өлбүттэрэ гына тулаайах хааламмыт онно биһитини детдомҥа булууҥҥа биэрбиттэр этэ. Оннуктан айаннааннар эрэ биллэр ити дьэ. Туохха тиийэн, Бэстээххэ тиийэн хоргуйаннар уонна тымныйаннар элбэх киһи онно өлөр. Онно буола туох да бэлэм диэн суох. Онтон Булуҥҥа тиэрдэн баран кыдьымах кирилда таас биэрэ баран испиттэр. Онно буоллаҕына бараллара эппиттэр, эйини көрсүөхтэрэ, бэлэм дьиэ уот баар, аһатыахтара сиэтиэхтэрэ туохтара да Онно онно эмиэ хас да киһи өлөн мээнэ гравий хайанныгар мээнэ көмпүтэ буолаахталлар. Онтон кинилэри ол булууҥҥа тиэрдэн онно ийэтэ аҕата уонна түөрт уонна түөрт биэс биэс бырааттара балтыстара ийэлэрэ герой ийэбит оччоттон. Интернационал холкуос диэнтэн онно онтон барбыттар. Онно баран эрэйдэнэн төрүт иидэҕэ хоргион түөрт балта быраата онно барыта хоргион өлбүттэр. Онтон түөртүн сыллаахха армияттан улахан убайдара кэлэн бу дойдуга аҕалар. Манна эдьиий улахан эдьиийэ Гаврил Алексеевич Андросов диэн киһиэхэ кэргэн тахха этэ. Онон онно кэлэн баран оскуоланы онно олорон бүтэрэр. Ытык Күөлгэттэн оскуола бииргэ үөрэммиппит. Кини сэттис кылааска үөрэнэр, мин тохсуска үөрэнэр этим. Онно биир кыра баҕайы нууччалыы, наар нууччалыы аҥараллар. Детдом иитэ барыта нууччалыы эбит. Көрөбүн мин бу кыра кыыс нууччалыы аҥарар кыыһы. Ону буоллаҕына табаарыстарым үөрэнэн дьонум ити кыыс оҕо эйигин көрөр ээ дииллэр. Бу курдук оскуола эрдэтээҕи килби киэйии үйэлээх тапталга кубулуйан, Ивановтар бииргэ олорбуттара 67 сыл буолла. Үс оҕоҕо күн сирин көрдөрөн, үлэһит оҥорон, аны билигин 10 уол сиэннэрин ситиһиилэриттэн дьоллоноллор. Сааһырыыга бэриммэккэ оҕуруот олордон, дьиэлэрин-уоттарын бэйэлэрэ бэрийэн олороллор. Бэрт сотору кэминэн кыстык дьиэбитигэр көһөргө бэлэмнэнэбит диэн түбүк үөһүгэр сылдьаллар. Хас биирдии киһи таҥас-сап ылынарыгар эбэтэр суумка ылынарыгар дьэ үчүгэйдик болҕойон көрөр буолуохтаах. Бу дьиҥнээх кожа дуу эбэтэр хайдах дуу диэн. Ону киһи бу маны кырдьыктыы көрөөт даҕаны быһаарара арыы уустуктардаах буолааччы. Бу ыйытыыга Сахабыт сирин тарбахха баттанар кожевнига Лука Вознесенскай чопчу хоруйу биэриэҕэ. Сиһилии кэлэр материалга. Дьиэҕэ-уокка, таҥаска-сапка, киһи олоҕор тирии өрдөөҕүттэн улахан суолталаах, билиҥҥи үйэҕэ тирии арааһа, үлэтин ньымата, ону кытта дьарыгырар дьон үксээн үрдүк хаачыстыбалаах уонна таһымнаах бородууксуйа элбээтэ. Билиҥҥээҥҥэ диэри илиинэн оҥоруу, тутуу-хабыы үрдүктүк сыаналанар. Бу курдук иннэнэн барытын тигэбит, илиинэн барыта полностью илиинэн тигэр. Биир да туохта машинканан тигиллибэт. Бу бу туохтара эгин бу иһиннэн баалара барыта натуральный материал. Эмиэ туох эмиэ вощеный нитканан тигэбит. Лен натуральный лен эмиэ иһэ эмиэ подклада буоллаҕына замша буолар иһэ барыта. Ну бу курдук изделиелар оҥортубут. Ну кожа хемир туохта кожзамтаҕар баас үчүгэй буолар. Но смотря ханнык туохтарга тутуллар. Сорохтор, например, ханнык разделиларга массыынаҕа, например, кожа наһаа бассыбат. А так бу кожа сумкаларга, кошелектарга үчүгэй диэн они долговечные, биһи тымыыларбытыгар үчүгэйдик переносят, хайдыбаттар, адьыматтар. Сахабыт сирин тирииттэн оҥорон таһаарар компанияларын үлэлэрин бүтүн Россия дьоно эрэ буолбакка, араас дойду дьоно сэҥээрэр. Сыл ахсын малга-салга сакаас элбээн иһэр диэн маастардар бэлиэтииллэр. Интириэс улахан буолан Лука бэйэтин маастарыстыбатын баҕалаах дьоҥҥо тириэрдэр, анаан үөрэтэр эбит. Да биһи манна уже бу Саха сириттэн хаҕалаабыт буоламмыт биһиэхэ основной заказтарбыт барыта Саха сириттэн киирэллэр. Ыыталлар. Ну манна основном бэйэлэр элбэх творческай дьоннор бааллар, ол иһин ручной үлэни сөбүлээн заказтыыллар. Ото биһи туттар кожабыт обычно КРС буолар, крупнорогатый скот, ынах кенә буолар алаата. Ну, буйвол ингене буолар. Ну, помимо этого биһи все казак кожатын туттабыт, бу казак кожалара, бу ынах кожалара. Бу растительного дубления КРС тем буолар, бу самый натуральный кожа, бу без покраски, без ничего. Изначально мандык буолар тохтон заводтан таҕыстаҕын, онтон бидде уже краскаланар бу курдук. Бу оланы Crazy Horse эми эффектаах восковой восунан пропиткаламмыт бу курдук ынахытына көстүөҕэ бу курдук. Ну, туга уруһуйа тахса сылдьар буолар. Бу манна өссө овчина кожата бар. Она обычно мягкая буолар, бу более галантерейная диэн курдук. Перчаткаларга үчүгэй, мебель тардарга үчүгэй. Бу буоллаҕына более сумкаларга уонна кошелектарга үчүгэй. Хас биирдии тирии бэйэтэ ураты хаачыстыбалаах, туспа остуоруйалаах буоллаҕына улаханнык сыаналанар. Киһи хараҕынан тириини көрөн, сымыйатын дьиннээҕин араарара уустуктардаах. Ол гынан баран тутан-хабан быһаарыахха сөп эбит. Салгыы Лука уот көмөтүнэн хайдах араарыахха сөбүн көрдөрүөҕэ. Искусственный кожа буолар материал буолар. Бу, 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 бу то, то же самое кожа, например, покрытиелар биирди. Бу манна буоллаҕына уже натуральный кожа буолар. Манна бахтармаалаах. Бу буоллаҕына сиэммэт, хайдах да гына ууммат уонна хайдыбат. Бу буолла хайда сылдьар уонна сиэниэн сөп. Ууллар. Бу буоллаҕына то же самое, только уже без покрытия. Бу курдук буолар изначально кожата. Бу покрас, покрашенная эрэ. Так, сиэтэн көрдөрүөм билигин. Бу кожаны уонна бу кожаны дии. Ну, например, искусственная тух кожа. Ага, умая кожа. Бу хиэнэр, умайар. Бу болланы хоророр, онна сыт тахарар. Хорор бу тас курдук. Бу умайбат. Бу хайыр хоророн эрехеп. Это то же самое. Андрей Рукавишников, Николай Дмитриев, Саҥа күн, Дьокуускай. Үтүө саданан күһүн буоларын курдук культура дьиэлэрэ саҥа айар театральнай сезоннарын саҕалыыллар. Буолаары турар эбэтэр буолбут тэрээһиннэр тустарынан эһиэхэҕэ культура сонуна сырдатыаҕа. Үүнэр көлүөнэ театра 31 театральнай сезонун үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйда. Быйылгы сезону Дмитрий Сивцев суорун омоллоон, Чурумчуку дьикти бэлиэ түгэннэрин туһунан Чороон дьол иһитэ диэн испиктээкилинэн Саха Республикатын народнай артыыһа, Россия Федерациятын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, театр уус-уран салайааччыта Алексей Павлов туруоруутунан саҕалаатылар. Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет Судаарственнай театра Мирнэй оройуонугар гастролга баран кэллэ. Мирнэй уонна Чернышевскай бөһүөлэк олохтоохторугар Жизель диэн романтическай балеты көрдөрдө. Алтынньы ый саҥатыгар Былатыан Ойуунскай аатынан Саха академическай театра Москва куоракка Малай театр историческай сыанатыгар Андрей Борисов туруоруутугар Алитет хайаҕа күрүүр уонна Илиир хоруол диэн икки бастыҥ испиктээхтэрин көрдөрүөҕэ. Крым Республикатын Керчь куоратыгар Россия норуоттарын оһуордара диэн бүтүн Россиятааҕы этническэй фестиваль түмүктэннэ. Бу фестивальга Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан саха култууратын уонна искусствотын колледжын Эйгэ сиэр-туом народнай театра Саха сирин көмүскээтэ. Эдэр дьон Россия үрдүнэн бастыҥ үҥкүү, ырыа уонна фольклор бөлөхтөрүн ортолоругар лауреат үрдүк аатын ылан кэллилэр. Васлав Серышевскай «Хайлаах» диэн кэпсээнигэр олоҕуран режиссер Владимир Мункуев устубут «Нуучча» диэн киинэтэ Россия үрдүнэн киэҥ араҥаҕа тахсыаҕа. Киинэҕэ 19 үйэҕэ хаатыргаҕа сылдьар хаайыылаах киһи саха ыалыгар олохсуйарын туһунан кэпсэнэр. Киинэ премьерата алтынньы 13 күнүгэр бүтүн Россия үрдүнэн буолуоҕа. Киинэ тематын салҕаатахха, режиссер Илларион Яковлев «Таксист» диэн киинэтэ Казахстан куоракка ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы Байконур диэн фестивальга бастыҥ киинэ диэн ааты ылла. Куонкурска барыта 200 сайаапка киирбититтэн 17 киинэни талбыттар. Байконур диэн быйыл Казахстаҥҥа аан маҥнай ыытыллыбыт кылгас метрдаах киинэлэр фестиваллара буолар. Таатта оройуонун Томторугар аныгы этнокультурнай комплекс тутуутун түмүктээтилэр. Онно сиэр-майгы культурнай уонна архитектурнай суолталаах үс объегы тутан киллэрдилэр. Тутууну аатырбыт культура деятеля Борис Неустроев Мандар Уус бырайыагынан ыыттылар. Комплекска туостан оҥоһуллубут Моҕол ураһата, Уус түмэлэ, Саха сирин уустарын түмэлэ, ону тэҥэ 149 квадратнай метр иэннээх саха балаҕана киирдэ. Манан культура сонуннарын түмүктүүбүн. Хас биирдии киһи күннэтэ бу гаджеппытыгар, төлөпүөммүтүгэр, интернет эйгэтигэр күлүүлээх вайннары, видеолары сэргээн көрөр буолуохтаахпыт. Онтон бу Леха уонна Зина диэн бу толкуйдаммыт ыаллары үгүс киһи сэргээн көрөр буолуохтаах. Элбэх киһи болҕомтотун тартылар диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Онтон сотору кэминэн киэҥ экраҥҥа кинилэр тустарынан киинэ тахсаары турар. Ол туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Воз и вымя. Оччоҕо киһи бардай. Зина уонна Леха куйар ситимҥэ араас тэттик күлүүлээх видеоларын дьон олус кэрэхсээн астына көрөр. Кэнники кэмҥэ кинилэр айар үлэлэрин сэҥээрээччилэр кылгас вайннарынан эрэ хааччахтаммакка киинэтэ устуҥ диэн баҕа санааларын этэр буолбуттара ол олоххо киирдэ. Саҥа киинэ режиссер Роман Дорофеев салайыытынан уһуллан бэлэмнэннэ. 2000 сыллардааҕы киинэлэргэ убаастабыллаахтык сыһыаннаһан диэбит курдук 2000 сыллааҕы киинэни хаҕалааччыларга анааммыт уһуллубут. Ардара боростуойдук уһулан оччотооҕу курдук туохтары операторскай өттүгэр үлэлэри оҥороммут. Та кэскил туга уһуллубут сиригэр уһуллахпыт уонна иһин хайдара ол ону ханааммыт эмиэ энтузиазм өттүгэр туоҕар үчүгэй баай халгыннаах диэммит Хаҥаласка төхтүргэ уһуларбытыгар бэйэбит хайдара ол тугар киирэммит киинэбитин оҥорбуппут. Былырын августка уһуллан бүппүтүн кэнниттэн сразу оҥоһуллан хаҕалаабыта. Монтаһа, звуга, светокоррекцията, эн онно быйыл кыра досъемнар бааллар этэ. Ол иһин бу дьэ билигин хитэн таххан эрэр. Техническэй өттүнэн барыта таҥыллан оҥоһуллан сотору киинэ тыйаатырдарыгар тахсыаҕа, оттон дьоруойдарбытыгар кэмиэдийэ устар туһунан санаа хайдах киирбитэ буолуой? Ото бастаан тэттик кинилэртэн ити агайдык уһаан киирэн барбыппыт сөп сериал иин устан киирэн барбыппыт уна давай киинэтэ устуохха диэн ити былырыын хаас буолла дии. Онтон в основном биһи комедийный жанрга хайыбыт, тоҕо диэтэр комедийный жанры хаха норуота холобура биһи боростуой дьоннор буолаппыт тыаҕа улаатан хайдах олох тыаҕа тыа олоҕун дьаҕаһын дьаһаҕын билэбит, ол иһин холобура биһиэхэ чэпчэки, уонна ону холобура дьону үтүктэн көрдөрөммүт олоҕу көрдөрөбүт, ол иһин дьоҥҥо ол сүрдээх чугас. Олохтон дьаһахтан көрдөөх түгэннэри көрөр дьэ кырдьык олус кэрэхсэбиллээх буолар. Үгүс киинэ уһуллубут сиригэр Хаҥалас Төхтүрүгэр үлэ ааһан, бу да сырыыгар устар бөлөх өрө көтөҕүллэн үлэлээбитин бэлиэтииллэр. Сэнэн ити детсадтар уһулбут кинилэрэ иннэ элбэх, ол иһин эмиэ ол нэһилиэккэ уһулунна диэбит курдук. Режиссер була Роман Дорофеев, ол иһин кини сирин уотун үчүгэйдик билэр, уонна бэйэтэ этэринэн сирэ-уота көмөлөһөр диэн онно баран уступпут. Холобур, сүрүн оруолга мин бастакы холунум буолар. Комедияҕа буоллаана наһаа бастакы диэмэххэ сөп, үһүс сиин киинэн быһыылаах. Онтон кыратык кэссээтэххинэ буоллаана биһиги биир нэһилиэккэ биир администрация үлэһиттэрэ эбит буола, коллеги курдук буолабыт. Что случилось, господин? Штрафы бяҕа төлөрүн. Тохтири. Штраф. Чуй Господин. Зина, Зина! Стой. Араха үгүскүтүн Зина оруола интэриэһиргэтэрэ буолуо. Хайдах дьахтар оруолун эр киһи толорор диир буолуохтааххыт. Бэрт холкутук диэхпин баарбаппын. Хим бир били хим бир баты үлэтин таққар. Тойоққына били хим тура қараққына барды көрө жан. Хеп бити холур түөчелери, мағыһын игер, автобус игер, холура онна туу кэпсэтилерин истебин. Оны пародия кудук болар. Миана бар. Эһиэхэ көмөлөһөбүн байаргытыгар. Дьэ бу курдук өр күүтүллүбүт киинэ сүрэхтэниитэ чугаһаатар чугаһаан иһэр. Бары күүтэбит. Николай Федоров, Дая Барашкова, Саҥа күн, Дьокуускай. Балаҕан ыйын 29 күнүттэн. Сахабыт сирин бары кинотеатрдарыгар, улуустарга, дэриэбинэлэргэ, участоктарга барытыгар. Барыгытын эрэнэ долгуйа күүтэбит. Кэтэһэбит, кэлээри. Саҥа үүммүт күнтэн күүс-уох ылыныахха, үүммүт өрөбүл күннэрбитин төһө кыалларынан таһаарыылаахтык атаарыахха. Субуотатааҥы таһаарыыбыт бу манан түмүктэнэр, күндү көрөөччүлэр бука барыгытыгар үөрүүнү-көтүүнү баҕарабын биһиги телевидениебитин кытта бииргэ буолуҥ. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.